Tassa napparsimajorannguaqarpugut. Tassanilu puiaasaqarami ikuallattoqaleraluarpoq piigassanik aamma allagartaqarpoq. Siniffeqarpoq marlunnik. Piumasaqaatit malillugit anginerusussagaluarpoq ilaasorisinnaasagut amerlammata. Kisianni inissaq pissutigalugu marluinnaapput. Taannalu atortarparput ajortoortoqariataartillugu, umiarsuarmut ilaasoq arlaat ajutoorsimassagaluarpat, imaluunniit umiarsuup inuttaa ajutuussagaluarpat, napparsimalissagaluarpalluunniit maanga eqqullugu ikiussavarput. Tassuuna ikiuiniarnitsinni sinerissami nakorsat atassuteqarfiginngikkaangatsigit, Esbjergimiittut nakorsat atassuteqarfigisarpagut, taakku telefonikkut oqaluussinnaasarpagut pisariaqarpat aamma e-mailikkut atassuteqarfigisinnaasarpagut. Taakkulu nakorsaataatigut assigiinngitsut amerlagamik, umiarsuarni nakorsaatit anginerpaartaanni peqarpugut. Taamaallaat angusimavaatigut umiarsuarni allani malariaqarfinni angalasut taakku malarianut tunngasut nakorsaateqartaramik uagut nunatsinni malariaqannginnatta taakku piginngilagut. Taakku nakorsaatit systemeqarput normulersoqqissaarlugit allattornikuuvugut, taakku normut Esbjergimi nakorsat nalunngilaat sunaanersut. Nakorsat oqaloqatigigukku oqarpat 15-1-imik taamatut annertutigisumik tunissavut. Taava 15-1 qinissavara. Nakorsaatit atii taajuminaalaartarami taavalu ulluinnarni atortuunagit paatsiveerusimaarnalaartarlutik, taamaattumik taakku normut ajunngilluinnartumik suliaapput. Taava 15-1 tigussavara. 15-1, aana allaqqavoq 15-1. Tassa taanna nakorsap tunniuteqqusaa taava taassuminnga iisartakkamik ataatsimik tuneqquppunga, iisartakkamik ataatsimik tunissavara. Tassa agguaatiinnarsinnaanngilagut nakorsaatigut maani imaat. Nakorsaatinik tunisiniarutta nakorsamik oqaloqateqaqqaartarpugut, nammineerluta tunisiinnarneq ajorput. Pitsaaqutigigamik aamma Radio Medicali atassuteqarfigigutsigu toqusuussagaluarutta inummik ikiorniakkatsinnik. Taava taassuma Radio Medicalimi nakorsap atassuteqarfigisatta akisussaaffigivaa. Suna tamarmi uannut tussanngilaq, nakorsamut aamma tussaaq. Tassa pitsaaqutigivaa taamaammat atassuteqarfiginissaa pingaaruteqartarpoq. Nakorsaq. Tassa ilaasut tamarmik peqqissuinnarsuuneq ajoramik, toqusoorneq misiginikuuarput uagut qanoq iliorfigisinnaanngisatsinnik, aamma kilertoqartarpoq. Siornatigut umiarsuarmi mikinerugallarami aalassarissuugami kilertut taakku takussaanerusaraluarput, qujanartumik umiarsuaq alleriarmat aalanera eqqissisimanerulerluni kilertut amerlavallaarunnaarnikuupput, kisianni kilertoqaraangat kilertoq annertuppat mersortariaqarpallu taava uagut mersussavarput. Atortoqarpugut tamakkununnga suliarinnissinnaanerput. Tassa kursuseraangatta mersorneq aamma sungiusartaratsigu ima. Tassani puulukimineq mersortarparput. Inummut assingusummik immaqa mersorneq sungiusartarparput. Taava puiaasaateqarpugut medicinsk oxygenit, tassa taakku atorsinnaapput napparsimasoq peruluppat kiinarpalerlugu uninngatissinnaavagut, piareersimappullu atortut. Aaku kiinarpaani piareersimavoq tigoriannaalluni. Piareersimavoq ammaannariaalluni imaqarpoq. Aamma tamakku misissortarpugut qanga misissorneqarsimanersut, qaqugu misissorneqaqqissasut. Taamatulli aamma nakorsaatit taamaaliortarpugut. Nakorsaatit taarseraartuarput nutaanngilisaramik. Nakorsaammik tunisitinnata takoqqaartarparput qaqugu taava atorunnaassava, atorunnaarsimappat ulluani taava atorneq ajorparput. Igittarparput imaluunniit napparsimajoqarfinni tunniullugu atorsinnaajunnaartittarpaat, Pingaaruteqartorujussuuvoq nakorsaamik tunisinissami, nutaanngippallaartumik tunisinnginnissaq. Taamaattumik aamma nakorsaatit tunniutsinniit Radio Medicali atussaqarfigeqqaartarparput. Nakorsaatimik kukkusumik tunisinnginniassagatta. Taamaalilluni Radio Medicali akisussaaffik tigusarpaa nakorsaamik kukkusumik uanga nammineerlunga tigusinaarlunga tuniukku imaassinnaavoq kukkusumik tunigiga ajutoorlunilu. Uanga akisussaaffik tassaniikka. Radio Medicali atussaqarfigisimagukku Radio Medicali akisussaaffigaara. Uusoqaraluarpat, uerussuartoqaraluarpat, paikaareqarpugut qamani. Tassunga ikillugu nillusarsinnaavarput, uunera nillusagassaasaramik. Imaluunniit talimiuinnarsimappat nillusarsinnaavarput imermik. Piareersimapput tamakkua. Tassa aamma aquttut isumagisarpaat qatserutit ajunnginnersut misissorlugit ikkuffiit ajunnginnersut pumpeerneri tamarmik atanersut. Umiarsuarmi inuttut tamarmik akisussaaffigivaat takugunikku qatserut amigaateqartoq taava oqaatigissavaat taava isumagissavarput. Annanniutinik sungiusartarpugut, annanniutit imarisai. Inuttat sillimaniarnermut attuumassutillit pisussaaffii tamarmik allaqqapput. Taakkulu agguataagaapput tamarmik assigiinngitsunik suliaqartussaallutik taamaalilluni suna tamaat annanniarnermut tunngasoq anguniarsarisussaagatsigu tamarsuarmik qatserisartuunngillat, qatserisartut pujuliortartoqarpoq. Taavalu saniatigut qatseriinnartussanik peqarluni. Taavalu umiarsuup atortorissaarutaa sillimaniarnermut tunngasut tamarmik uani sikkerhedsplanimi takusinnaavugut. Isersimaartarfeqarpugut, officerit uani isersimaartarput. Fjernsyneqarpugut, fjernsynersinnaavugut, computereqarpoq. Nerisarpugut uani ataatsimoorluta, sanianilu inuttaqatigut aamma nerisarput qamani. Ataatsimiittarpugut maani kaffeqarpoq mamartorsuarmik atorneqarluartartumik. Uani inuttat aamma isersimaartarfeqarput. Eqqissisimaarsinnaapput tamaani sulereernerup kingorna imaluunniit pausernermi sulinngiffeqallatsiarnermi tamaani isersimaartarput. Piumagunillu aamma kontorummeqarpugut, sukisaarsaarumagunik maani sukisaarsaarsinnaapput. Taava. Maani sikkerhedsorganisationeqarpugut aamma tassa suliffeqarfiit anginerisut tamarmik taamaattarput. Inuit aalajangersimasut inuttat qinigaat tassani akisussaasuupput ajutoortoqartinnagu, ajutoornissaraluaq pinngitsoortinniarlugu isumagisassaqartarlutik. Tamakku aamma allaganngorlugit pisarpugut, ajutuungajattoqarpat niamissimi taasartagarput, ajutuungajannermi immersugassaq, immersortarparput. Taannalu pinngitsoorniarlugu qanoq iliortoqarsimanersoq, taamatut pisoqannginniassammat. Taanna nassiuttarparput umiarsuaatillit sillimaniarnermut tunngasunik akisussaasuanut, taassumalu ingerlateqqittarpaat silarsuaq tamakkerlugu umiarsuarnut allanut, umiarsuit allat aamma ilinniarfiginiassammassuk. Taamatorluinnarli aamma uagut pisarpugut taanna immersorneqarsimagaangat nassinneqartarpugut umiarsuarmi ajutuungajattoqarsimavoq imatullu iliortoqarsimalluni aamma uagut ilinniutiginiassagatsigu. Taamaalilluta umiarsuit, qallunaat umiarsuit, kalaallillu umiarsuit imminut ikioqatigiipput ajutoortoqannginnissaq pillugu. Tassa aamma manna Café Sarfaq tassani nerisarput aamma oqaluttuaqattaallutik illaqattaarlutillu inukkallutillu mamartunillu nerillutik maani isersimaartarput. Pisiassaqarpoq, imeruersaateqarpoq. Angalatillu aamma nerisassaqartuartarpoq. Isersimaffiit kuminartuuvoq aamma aliikkusersuisartuni ilaasoqaraangatta ilaanni aliikkusersuittarpugut tamaani. Ima. Nuannaralluartarpaat. Ilaasut inai akisunerit. Akisunernik taasartakkagut taakku parnaartartuupput. Uffarfeqarlutillu. Taakku pisiarineqarsinnaapput kisimiikkusukkaanni akisunerup soorunami. Taava siniffik ataaseq atorsinnaavaat. Aamma una siniffinngortarpoq. Ilaqutariilluni sisamaagaanni imminut akilersinnaalluarpoq tassa eqqissisimaarluni ilaanniaraanni. Sisamani pisilluni taava siniffiit tamaasa pisiarissagamik. Kisimiikkaanni siniffiit ilaat aamma akilertariaqaramik akisunerulaartarpoq taanna. Amerlasuut aamma atuarisarpaat. Turistinik ilaasoqartillugu taakku ulikkaartarput, atorluartarpaat turistit. Uku akikinnerit Kalaallit Nunaqqatitta taakku atornerusarpaat, aamma iluarisamaartarpaat. Kisianni aamma ilikkagaaluttuinnarpaat uku atornissaat paasigaangamikku, sisamaallutik pisigunik akilersinnaalluartoq, nammineerlutik uffarfeqarlutik, fjernsynilaarsinnaallutik eqqissisimaarnissamut. Taakku saniatigut aamma ilaasut ineqarpugut, rullestolertut, aalassarluttut atorsinnaasaannik, tassa takusinnaasatsigu matua silinneruvoq, qamutitik eqqussinnaaniassammatigit. Taanna initunerulaarpoq allaninngaanniit, soorunami qamutit rullestolerunik eqqussinnaaniassammatigit taavalu aamma anartarfia uffarfialu anginerulluni sioqarluni tiumivoqarluni. Tassa nalinginnaasumik rullestolertumik ilaasoqarutta tassunga inissittarparput, pisiarisimappagu. Aamma inerteqqutaanngilaq aamma akikinnernik pisinissaa. Aamma aamma ilaasut inaat taanna umiarsuarmi ilaasut inaanni allerpaarpaajuvoq. Tassa imaappoq ammukaqqissinnaanngilagut tankinut pulassanngikkuttaaq. Maskiinaqarfik qamaniippoq. Maskiinaqarfiup nalaaniippoq. Taanna atorluarneqartartorujussuuvoq aamma, ilaasugut poorskikkunni timersoriat ataatsimooqqassimaariarlutik. Taanna iluartarpoq ataatsimoortitsiffigalugu timersortartunut. Poorskikkut nalaanni timersortartut angallalluartaramik atorluartaqaat. Saniatigut ilaasorisarpugut pingaarnertut kalaallit nunaqavissut ilaasoriuartarpagut taavalu aasakkut turistit takornariat aamma tamakku umiarsuarmi akisunermi pisisaramik aningaasatigut iluaqutaalluartarput. Tassa taakku aningaasarsiorfigilluartarpagut takornariat ilaasut inaat akisunerit pisiarisaramikkit. Taavalu marlukkaarajuttarlutik aappariissimaariarlutik taava marluinnaasarput. Taamaalilluni aamma ulikkaartoorutigisarparput. Maani politikkerigatsigu ilaasoqarneq ajoratta siniffissaqanngitsumik. Tamarmik ilaasut nallarfissaqassapput. Siniffeqarput tamarmik, normoqarput. Suna tamarmi siniffik normoqarpoq. Nallarfissaqanngitsunik ilaasoqarneq ajorpugut. Siornatigut ulluinnaatillugu issiaannartussanik ilaasoqartaraluarput taanna unitsinikuuarput tamarmik nallarfissaqassapput. Tassa maani manna ini aamma umiarsuarmi atorneqarluartarpoq. Isikkivigissuugami isersimaartut issiarujoorfigalugu nuannarisarpaat taavalu piumuunik kaffisorsinnaapput, automateqarpoq. Sodavandisinnaapput. Taavalu tagiartuisartumik issiaveqarluni akiliilaarluni issiarujoorsinnaallutik mannalu isikkivigik. Atorluarneqartartut ilagivaat tamanna. Saniatigut unnukkut fjernsynerujoorsinnaapput tamaani filminik takutitsisarpugut assigiinngitsunik. Tamaani aamma taanna atorluarneqartarpoq. Ingerlaartilluta turistit aamma angallakkaangatsigit guideqartillutik Kalaallit Nunaat nunarput pillugu paasissutissanik oqaluttuunneqartarpoq maani fjernsynertarlugillu Pavia Qivittukkut. Atorluarneqartarpoq. Partitsinnata taanna skæsplitser nuussuarput qullermiikkami piareersimalluni ajornartorsiortoqalernissaanut. Taava sungiusartut aallartitsinnata ajortuminnginniassagatta allamut nuussuarput. Taamaalilluta parnaassavarput katassinnaajunnaavillugu. Taava imaanut tutsinnasi 1 meteri missaaniilerpat unitsissavara. Taava tassani nuussavarsi qullermut. Taava nalinginnaasunngussaaq ugguuna peeriaannanngorluni. Katariaannanngussapput. Qaqilerussi aamma taanna ikkuteqqissavarsi allinngorlugu. Kroit ikkutereerusigit allinngorlugu taava katassinnaajunnaassavara taava qaqissinnaanngussavissi nakkarasi. Qaqererussi naammassereerpat qajannaarluarlugu taava qullermut nooqqissaaq. Qullermut nuukkuni tassa piareersimassaaq nalinginnaasumik ajornartorsiulaaraluarutta atoriaannanngorlugu. Takanani ornikup. Møtrikkia nakkaaniaqinngasiuk. Møtrikkinngua taanna nakkaaniaqinngasiuk. Misilinnikuuisiuk? Aatsaat misilerparput. Uanga ataasiarlunga misilinnikuuara. Qanoq ippa? Pissanganalaarpoq. Qajannaarlualaarumaarpusi. Inga ikkuteqalaarpoq. Una piareersarussi. Una ikkutereerussi. Una massakkut ikkutissavarsi. Allinngorlugu. Tassa Qujortuleeqqap annanniutip atornissaanut sungiusarpoq. Susoqassagaluarpat. Taakku inuttaasussaammat sungiusarpaat. Taamaaliortikkattaartarpugut. Aamma nutaanik inuttartaartaratta. Ajornartorsiortoqalerpat nalornuassaannginniassammata. Taamaattumik sungiusassattaartarpugut. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Ilimagisanni allaannerunaarpoq. Qanoq ilimasukkaluaravit? Sakkortunerunaassasoq. Nakkarnera. Ajunngilaq. Ajornartorsiutigerpasisut una ringi inissikkukku tutsiinnassavat parnaarsaataa taava suassaatit aquttugut. Piareerpoq. Taava aquttup parnaassavaa katattussaajunnaarlugu. Taamaallaat taanna qiversartuaannguaq qummuinnassavat. Taava parnaassaaq.